Ацӕргӕ адӕмӕй кусын кӕй фӕнды, уыдоны уавӕр хуыздӕр у. Цӕгат Ирыстоны национ проекты фӕлгӕты ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд программӕ «Хистӕр фӕлтӕр». Уымӕ гӕсгӕ пенсимӕ рацӕуынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн фадат ис ног дӕсныйӕдтыл сахуыр кӕнын. Ахӕм ахуыртӕ цӕуынц Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Дзуапп дӕттынц WorldSkills-ы ӕппӕтадӕмон профессионалон стандарттӕн. Программӕйыл куыд архайынц, уый тыххӕй базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хъарданты Къоста кусы Ӕрыдоны районы администрацийы, фӕлӕ йӕ ӕрӕджы бафӕндыди райсын ног дӕсныйад. Ныр цалдӕр къуыри дӕргъы цӕуы Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжмӕ, уым хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ райса ӕндадзӕджы дӕсныйад. Фыццагдӕр лӕг хӕдзары хъуамӕ хи къухтӕй хъуамӕ исты архайа, исты хъуамӕ зона. Ӕмӕ хицӕн балхӕдтон дукани сварочный аппарат, ну, иу азы размӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сахуыр дӕн кусын. Как раз мӕнӕ фӕци гӕнӕн бацӕуын нӕ курсытӕм ацахуыр кӕнын. Хъарданты Къоста ацы дӕсныйад дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста, бацархайдта сӕрмагонд программӕйы. Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдонӕн ныр ис фадат райсын ног дӕсныйад. Национ проект «Демографи» ӕмӕ федералон проект «Хистӕр фӕлтӕр» ӕмӕ WorldSkills-ы цӕдисы руаджы хистӕр кары адӕм сӕхи фӕлварынц алыхуызон дӕсныйӕдты. Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ ацы программӕйы фыццаг хатт нӕ архайынц. Фарон дӕр аграрон-технологон колледжы разамынды хъӕппӕрисӕй 600 адӕймагӕй фылдӕр райстой ног дӕсныйӕдтӕ, кӕнӕ та сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кодтой. Ацы аз дӕр адӕм зӕрдӕргъӕвдӕй пайда кӕнынц ацы программӕйӕ. Фарон куы куыстам, уӕд пенсимӕ чи нӕма рацыди, ахӕмтӕ сты. Ахӕмтӕ уыдысты. Фӕлӕ ацы аз нӕ уже бауагътой, пенсимӕ чи рацыди, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын, цӕмӕй уыдонӕй дӕр, может, кӕйдӕрты фӕнды ӕндӕр куыстытӕ кӕнын. Ӕмӕ нын ИОС-ы бар радтой, цӕмӕй адон дӕр ахуыр, пенсимӕ чи рацыди, уыдон дӕр ахуыр кӕнӕм. Царды бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы, тем более нӕлгоймаджы, алыхуызон куыстытӕ дӕр фӕхъӕуынц. Фарон нӕм уыди сылгоймӕгтӕ дӕр. Мӕ уыныс зӕгъдзӕн афтӕ, ӕнтыстдзинӕдтӕ куы лӕвӕрдтой уже фӕстагмӕ, уӕд сылгоймӕгтӕ уыдысты хуыздӕр. Фарон дзы кӕд сылгоймӕгтӕ дӕр архайдтой, уӕд дзы ацы аз та нӕлгоймӕгты нымӕц фӕфылдӕр. Зӕгъӕм, хъӕдимӕ чи архайы, ахӕм адӕм дӕр дзы ис. Гӕззаты Иван ӕмӕ Шота дӕр ӕрӕджы ӕрбацыдысты ардӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕдимӕ кусын зын нӕу. Лӕг кӕй фена, уый тагъддӕр ахсындӕр, ӕмӕ зӕрдӕйӕ гыццыл ерынмӕ дӕр уыди. Абон дӕр мӕм тынг интерес кӕсы ацы хъуыддаг. Уымӕ гӕсгӕ ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй кӕд ма лӕг дыууӕ бон рацӕра, уӕддӕр исты базона ацы хъуыддаг. Мӕн дӕр ӕз нӕуи мӕнӕ къустӕгӕнӕг дӕн, ирон бӕгӕны кувӕн къустӕ фӕкӕн. Фӕлӕ хӕдзар кӕстӕртӕ ис мӕ мӕ фӕнды ӕртӕккӕ зын у Хуыцауӕвӕрӕй мӕ Еврейкӕ лӕг сарокыл рауадзын куы нӕ зона, уӕд иу куы ӕмӕ бирӕ хъӕуы ӕвыз хъуыддаджы мидӕг. Емӕ мӕ фӕнды иу гыццыл мӕнӕ Сарокыл куыд базонон кусын. Цалынмӕ нӕлгоймӕгтӕ хъӕдимӕ кусынц, уӕдмӕ сылгоймӕгтӕ ахуыр кӕнынц чъиритӕ фыцын. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сылгоймӕгтӕ архайдзысты алыхуызон хуыссӕимӕ. Сӕ ахуыртӕ райдыдтой дӕсӕм мартъи. Каст сӕ куы фӕуой, уӕд та хъуамӕ райсой сӕрмагонд гӕххӕтт, сӕ квалификаци кӕй фӕуӕлдӕр кодтой, уый тыххӕй. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы цӕугӕйӕ бахӕццӕ стӕм, хуыйджытӕ кӕм архайынц, уыцы бынатмӕ дӕр. Ам дӕр ахуыртӕ сӕ тӕмӕны сты. Ацы бынаты та хистӕр кары адӕмы ахуыр кӕнынц хуыйын. Фыццаджыдӕр уал райсынц сӕрмагонд хӕслӕвӕрд, дарддӕр сын ахуыргӕнӕг бацамоны, цы сӕ кӕнын хъӕудзӕн, уый. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй райсой бындурон зонындзинӕдтӕ. Кусынц алыхуызон хъуымӕцтимӕ, хъуамӕ фыццаджыдӕр сылгоймӕгтӕ базоной хуыйын. Чысыл фӕстӕдӕр та райдайой кусын машинӕтимӕ. Хуыйӕджы куыст равзӕрста Гаглойты Светланӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы дӕсныйад ын ног нӕу. Ашы куыст кодтон молодуйӕ. Восьмидесятые Кодтон трикотажный куыст. Мӕ тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ куыст тынг бирӕ уарзтон. Тынг ӕй уарзтон. Ма дӕ цӕмӕ бафӕндыд ногӕй ӕрбацӕуын ӕмӕ та бафӕлварын дӕхи? Мӕ мӕ бафӕндыди уӕддӕр. Бафӕн адӕймаг ӕвӕццӕгӕн йӕ туджы суа ӕмӕ шы куыстыл фӕкуса, уый никӕд рох кӕны. Пенсийы агъоммӕ уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ пайда сты, афтӕ зӕгъы, цы ахуырадон уагдоны цӕуынц, уый разамонӕг. Моурауты Алан фӕнысан кодта, дарддӕр ацы проекты кӕй архайдзысты, уый. Ныридӕгӕн ахӕм куыст кӕнынц дыккаг аз, ахуыртӕ цӕуынц 12 дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Уыдоныл хистӕр кары адӕм сахуыр кӕнын ӕнцон нӕу. Бирӕтӕ нӕ фембарынц, цӕмӕ мӕ хъӕуы мӕн ахуыр. Ныр мыл фӕндзай азы куы цӕуы, фӕндзай азӕй фылдӕр, уӕд ма цӕмӕ ахуыр кӕнын. Фӕлӕ йемӕ аныхас кӕн, уӕд рабӕрӕг вӕййы. Нырма йӕм царды бирӕ цыдӕр хорз хъуыдытӕ ис. Хъуамӕ хӕдзар дӕр сараза, хъуамӕ ӕндӕр цыдӕр куыстмӕ дӕр бацӕуа. Хуыйӕг, электрик, хӕринаггӕнӕг, хъӕддӕсны, ӕндадзӕг ӕмӕ ма ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ. Ацы ахуыртӕ сты лӕвар. Ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ чи тырны, уыдонӕн фадат ис проекты официалон сайтмӕ бацӕуын ӕмӕ уым регистраци скӕнын, уый фӕстӕ та ахуыртӕм ӕрбацӕуын. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.